Oke, oke, sudah kembali kawan. Kita sedang melanjutkan pertarikan dan juga sekitar 4 jari ukurannya, kecilnya 3 jari. Kita sudah sampai di sini di samping kita tadi ngambilnya di bawah pohon itu. Dua sekalian, coba lihat ya, dua sekalian ya. Ini juga sudah mulai disambar, dapat lagi begitu cepatnya. Mulai lagi disambar.
Pas katanya ya. Ya, hijau. Sampai jumpa. Kawan-kawan ini sudah selesai mereka mancing ini ya. Mari kita lihat ini rezeki pas mau bubar tadi ya, sebesar mana? Besar-besar ya. Ini banyak ikannya. Kita keluar-keluarnya. Iya, ada telan. Seberapa banyak mereka dapat ini?